Uy. Hola amigos de YouTube, hoy le traigo un video, aunque es recién en mi canal. Es para aprender a hacer un slime, típico slime con maicena, que es cuando uno lo obtiene así en las manos, sin apretarlo, sin nada, es líquido, o en un pote, en un bol, como lo llaman en su país, bueno. Pero al apretarlo se vuelve sólido, bueno, se vuelve más durito. ¿Ya? Si ven esta agua es porque les tengo que enseñar a hacer esto, ¿ya? Que es agua sola, así, agua común, con tinta de lápiz, o bueno, realmente es plumón, así, ¿ven? Yo solo saqué a este lápiz, que nunca lo usé, que lo usé, pero no me gustaba mucho el color. Bueno, es morado, pero se ve como un celeste aquí, ¿ya? Se saca la tinta y se deja remojando un rato, ¿ya? Para no hacerle mucho lesado. Esto tengan cuidado porque mancha, inclusive yo me tuve que lavar las manos, ¿ya? Ya, al dejarlo así, lo dejan así y queda un ratito así, ya. Después lo vuelven a poner en su lápiz, pero obviamente lo van a botar, pero es por mientras, ¿ya? Para no dejarlo ahí, ¿ya? Ya tienen el color que ustedes quieren, pues sí, yo lo puedo hacer azul o lo puedo hacer morado, o de cualquier otro color, ¿ya? Procuren siempre tener las manos limpias y pelo tomado. Yo me hice un tomate o un chombo, como le dicen. Ya. El ingrediente que vamos a tener para hacer el slime es agua con el color que ustedes quieran, como les acabo de enseñar. Cuchara, que no la usen. Ojalá que sea plástica. Bol plástico, no puede ser de otra cuestión, porque si no se les va a pegar demasiado. Y maicena. Bueno, esto aquí me costó 500 pesos. Sí, 500 pesos. Vienen... Ay, no sale aquí. No sale. Bueno, viene más o menos hasta aquí. Miren, hasta aquí más o menos de maicena, que lo usé mucho. Bueno, de eso le echan unas... lo que quieran. No es necesario hacerlo así ya, pero... yo quiero verlo. No sé si está buena. Bueno, esta tiene una fecha de vencimiento, parece. No tiene fecha de vencimiento. Bueno, le echan la cantidad que ustedes quieran de slime. A ver, le voy a echar un poquitito más, ¿ya? También venden unos más grandes, son más económicos, pero no quise comprar, ¿ya? ¿Saben? Le voy a echar más. Perdón por esto, pero es que el slime a veces se achica mucho con el agua. Ya, bueno, ahí. La cantidad que ustedes quieran. Bueno, yo le eché esa cantidad, ¿sí ven? ¿Ya? Ahora lo único que tienen que hacer es elegir el agua, o hacer el agua. Ya, yo voy a elegir el morado para que vean cómo es. Ahí le van echando de a poco, no de harto, ¿ya? Y lo van... ahí. Lo van revolviendo, ¿ya? Yo le voy a echar así que es más rápido, ¿ya? No le echen tanta agua, échenle un chorrito. Y eso lo tiran a un lado. Uy, está durito. Y esto se vuelve durito, ¿ya? Y lo hacen a un lado. Espérenme, me voy a tener que ganar en el piso que tengo ahí, ¿ya? Se empieza a poner algo durito. Ay, y les va a costar. Esto mancha el suelo, en lo que esté. Pero obviamente se quita con agua, ¿ya? No se preocupen con eso. Si no las dejan hacer estas cosas, díganle a la mamá que se quita con agua. ¿Ya? Bueno, va a empezar a quedar así. Obviamente no me tomó mucho el color, pues se ve como algo morado, ¿ya? Es como un lila, ¿ya? Que si lo hacen con morado, va a quedar como lila, ¿ya? Y procúrense que toda la mezcla, todo esto, trate de quedar igual líquido, porque si no, no va a funcionar, ¿ya? Traten que quede todo bien mezcladito. Voy a echar una cucharada nomás. Ahí le echan y le ponen a revolver, ¿ya? Se ve líquido, muy líquido, pero es así, este es así. Hay unos que se hacen con bórax, ¿ya?
A mí me cuesta mucho encontrar este bórax que se encuentra en... La profesora me dijo que se encontraba en... ¿Dónde está? En laboratorio. Pero obviamente cuesta caro, muy carito. Ya, miren, a mí me quedó muy líquido. Si ven que les queda así como agua, van, sequen un poco la cuchara y le echan más maicena. ¿Ya? La maicena se puede encontrar en cualquier local. Depende en donde la busques. Por decir, puede ser en Minimark o en... Esto es como una harina, por así decirlo. Es como una harina que se le usa por decir, hay personas que son alérgicas al trigo. Ay, me manché con la maicena. Ay, no, por Dios. Me mandé una embarradita. Me van a reír. ¿Ya? Lo voy a echar más encima. Hay personas que son alérgicas, entonces con esto cocinan. ¿Ya? La mayoría de las personas, ¿ya? Que es como una... ¿Ya? Lo revuelven, lo mezclan bien, tratando que no quede ni sólido ni líquido. Que quede entre medio. ¿Ya? Y ahí mezclan que la maicena no se quede... no quede con... Ay, que la maicena no quede con blanca, ¿ya? Así. Y cuando la vean que esté así, miren. Espérenme. Ay, que se me cae. Así. Ay. Miren, ¿ven? Se me cayó. Esto se me cayó, pero no se preocupen. Ustedes pueden sacarla. Aunque igual les va a manchar un poquito, pero la pueden sacar con agua, ya no se preocupen. No se estén haciendo la vida imposible con esto. Y así. Cuando les quede algo así, miren. Así. ¿Ya? Se ve líquida, ¿ya? Miren. Ahora les voy a mostrar con mis manos. Ay. ¿Cómo es? ¿Ya? Se ve asqueroso, pero miren. Y entonces yo al apretarlo, miren, a ver. Me voy a ver un poco. Ahí, si me ven. Al yo apretarlo, espérame. Yo lo estoy apretando aquí ya. Se vuelve sólido, miren. Si yo lo suelto, se va volviendo más líquido, ¿ven? Esto lo usan hartas personas cuando no tienen bórax. Bueno, es así, miren. Y yo al apretarlo se vuelve sólido, miren. Al uno hacer presión... A ver, espérenme. Ay, qué... Aquí lo ven en mis manos, ¿cierto? Yo le hago presión. Al hacerle una presión en el lugar que esté, se vuelve sólido. Ya, miren, ¿ve? Ahora se volvió líquido. Es muy difícil mostrarles si estoy sola ya, así que no creo que vean muy bien. Miren. Yo al apretarlo aquí, está sólido. Y al soltarlo, está líquido, ¿ven? Las manos se ven que quedan así asquerosas, pero... ¿ustedes se los pueden sacar a sí mismos? O solamente lavarse las manos. Pero es muy entretenido. Traten de no jugar en una superficie así típica, en la mesa así, ni nada. Traten de jugar con esto en un pote o en el patio, porque si no van a tener problemas. Que dicen que esto es sucia, pero miren, ahí está como una pelotita. Y miren, ¿ves? Se me volvió líquido en los dedos. Esto es económico, a mí me gustó esto, pero a mí, bueno, hay personas que no les gustan tener cosas cochinas en las manos ni nada de eso. Y si no encuentran bórax, háganlo con esto, que es más fácil, más rápido, más entretenido, porque se vuelve líquido, después sólido. Bueno, su decisión. Si les gustó mucho este video, denle manito arriba. Y si no les gustó, igual denle manito arriba. Suscríbanse, comenten lo que a ustedes les pareció. Mándenme fotos o videos haciendo esto a mi Instagram,
que es... me cansé. Isa-Bonnie. Bonnie es con B larga o B y con una Y, ¿ya? Ese o a mi Facebook que me llamo Isa López, ¿ya? Y espero que le haya gustado mucho este video, como le había dicho, de manito arriba, mi primer video. Porque no, me creé el canal pero nunca lo hice, ¿ya? Este video duró harto, conociéndome. Bueno, mi nombre es Isamar, pues todos me dicen Isa, ¿ya? Ojalá que le haya gustado y me voy. Chorin, besos.